Aiyó sai añára aijjar video mazé ICC hoó de íba ki, ibáre kiyólla banaiyé, ICC ar ki ki ham gorí fare de inore detail or sáte. Duniyar mazé zehón lorai beci ór, maramari zehón beci ór, maincé ekkán international court banaito sai. World War Two bade matta kucíc goijjé, kamiyab no. 1940 añctor mazé aiyóre matta kucíc goijjé, ebare to kamiyab no. Abar fisóttu ai bade Jular 17 tarík 1990 añctor mazé 160 tán uore dec Rum mazé dol óiye. Dol ói bade ekkán itara agreement goijjé, ziyán niki Rome Statute buli hoó. E itara Rome Statute hoó de agreement yián gorí bade, yiánor under e uggwá court banaiyé, zibar nam niki International Criminal Court, ICC hoiyóre. Rome Statute hoó de yián ekkán international ekkán agreement. Hodún dece fong gorí bade ekkán goijjé de agreement. Ziyán mazé niki 28 article asé, ziín niki 13 chapter koi goijjé. E article o dui chapter inor mazé ICC re keéngori banaiyé de, ICC hondilla case or mazé ham goré de, ar ICC r ham ki de, in beggúnore detail or sáte deháiye. E ICC r bonti 1990 añctor lota goillé, mogor ICC e legally ham gora cúru goijjé de Jular 1 tarík 2002 lota. ICC e genocide yani koum hótom gorar hosúri, war crime ar lorair hosúri, ar crime against humanity, koum uggwá hótom goribar hosúri, inor babote ham goré. ICC mazé honó uggwá maincólla mokoddima gorí fare de, honó ekkán decólla mokoddima gorí no fare. Zendilla niki ICJ mazé honó ekkán decólla teyar sói goré, montor ICC e honó uggwá maincólla teyar sói goré de. Mesal, Rohingyalla ki ki óiye de inor babote Min Aung Hlaing ore ar military ókkolore teyar sói goijjé, montor Borma guñçare ICC mazé teyar sói gorí no faribo. Ehón Gazar mazé ki ki óiye de inolla buli Netanyahulla teyar sói goijjé, ar Israel guñçalla ICC mazé teyar sói gorí no faribo. Ehón foijjonto ICC mazé 125 tán dec join óiye, ziín niki state parties or member state buli hoó. Duniyar beci cá dec ICC r appuan dec óileyó, mogor hodún dhoóñr dhoóñr dec, ziín niki American, China, Russia, iín ICC r member dec no. ICC re keéngori bonti goijjé óile ICC r article 36 or mutabek ICC mazé 18 judge asé, ziín niki 9 bosór muddot di bade bút diye. Ehón ICC r president ziba asé bóilde Japanor Takumu Akane hoó de íba. ICC e keéngori ham goré de óile member state asé de honó ekkán dece ICC re honó uggwá maincé zodi hosúri goijjé de óile ibálla case tuli faribo. Endilla case tulile ziba niki prosecutor yani céne asé de íba ibár babote case yiánore investigate goribo. Dóro agor asé honó uggwá manúic ziba niki ICC r member decor bútottu no, íte zodi honó ekkán hosúri goijjé de óile ítar halot keén óibo? UN Security Council ziyán asé yíane ICC r member no de dec ekkánor zodi maincé hosúri goijjé de óile ibálla yó case gorí fare. ICC e keéngori ham goré de óile prosecutor ziba niki céne asé, íba honó uggwár ulda zodi eçé case asé de óile yíanore talac goribo, gobá hísab ókkolottún ítara hísab kitab ókkol loibo, yar bade case yíanore deeply talac goribo, gori bade ibálla ekkán last ot zodi hosúri fai de óile ibálla ekkán arrest warrant nelai dibo. Arrest warrant mani yáni moi siyattu hosúri lok faiyí ítare dóribolla ejazot diye hoiyóre ekkán arrest warrant nelai diye de. Arrest warrant ibáre ICC ttu honó military oddo police nai, etolla buli arrest warrant yián nelai dileyó ítara force gori zai bade dóri no fare. Ziín niki ICC r member dec asé, inor zimma moi ibáre dóri dónna. Dóro honíkkattú hosúri lok faiyé, yá halot keén óibo? Article 76 or mutabek moi ibáre ítara sáza di faribo. Article 77 or mazé hondilla gori sáza dibo de inore lekí. ICC ibálla 30 bosór foijjonto jel di faribo, yar bade ibáre dheng mari faribo, ar ibár zodi honó don dolot táile inore hári loi faribo. Yar bade Article 75 mazé lekí de, ze manúic niki hosúri goijjé, zetarare hosúri goijjé, itarare zedún gunari óiye, in gunari in dibolla order di faribo. Yar bade Article 81 or mutabek, zalla arrest warrant nalai íte zodi razi no de óile, íte amatta uitarare atana kenza tuli faribo. Yáni tuáñra mamala yiánore amatta investigate goró hoiyóre uitarare dorhas gori faribo. Ehón ICC e duniyar e matá matá crime ókkol tuwat asé, zeén niki Ukraine ottu lota cúru gori bade Africa foijjonto, ar Latin America ottu lota cúru gori bade añárar Asia tai foijjonto. Añára muúntu ar video mazé Bormar military oddo Min Aung Hlaing babote ICC mazé hondilla hondilla óiye de Rohingyar mamala inor mazé inore discuss goijjí. Endilla international court or knowledge ókkolore daily YouTube channel mazé zai bade yó sai fariba.